ыкылымдарды баскан тил, кыргыз тили, көркөм дүйнө, дастан тил. Ene dilin için akın maktadı, maktoo menen ene sütün aktadı. İlim menen bilimge kökörötkön adamdı dili dedi. Ey adamlar, eskerterim silerge, çınlap kızmat kılam dese kim elge? Süysün tilin, süygön jarın süygöndöy, büysün tilge, perzentine büygöndöy. Kim barıktasa öz enesin, öz tilin, barıktay bilet düynelinin köp tilin, arılıttın ene sulu, tilulu, öydöldüy dep ayta albayбыз эчбирин. Бұл чындыкты өзда жатта угушсун. Эне тилим, энем, элим уюттун. Тунук болсом тилим менен тунукмун. Улук болсом тилим менен улукмун. Улут болсом тилим менен улутмун. Анткени тил ар улуттун аныктар. Паспортуда, маңдатыда, не тилкеси да улуттун. El turup ene tilin unutkan var. El bezer atka korup kurutkan var. Enenin sütün emip dilin bilbey, enenin say sövün sızdatkan var. Elinin eldigini başın ide, enenin tilin bilbey, dilin bilbey. Erguldar köböydüğü kökten düşkön. Eli üçün, enesi üçün canı kuydu. El içinde eselek var, eser var. Ыймансыз бар, жана ырыс кесер бар. Жакшы билбей эне тилин жарды деп. Ушундай бир кесел бар. Жанын деген безел бар. Эй кыргызым, ким деп айтам? Кыргыз тилин жарды деген баламды. Жарды эмес кыргыз тили, так өзүнүн жан дүйнөсү караңгы. Тілсіз елдің тұқымы құрып болған, тілін сақтап қалған ел ұлт болған, ата салтын мұрасын ұлытқандар, ақыр түбі тірүүлер тұдық болған, ташты сығып тарықты тапқым келет, тілін мен тұтып өткім келет, эне тілін есіріп чаңғандарды, эне тілде ашатып сөккім